Allaye añáráre ze hamolla banaiyé, ham yíanoré dóri, yíanoré mozbutir sáñte dóri, keéne duniyaittún iman loiyéne zai fari. Kucíc yían gorá foittó ki no foittó? Hári ekkottú endilla kucíc gorá foittó. Mogor añára kucíc yían no goríyone, yíar hélaf gorí gorí boi táki. Yíar hélaf gorí gorí boi táki. Goillé yó Allah taalaye dhoóñr dhoóñr zalem ókkolore Allah taalaye mouka no de. Añára hoóde Rohingya, gura gura dhula gorur sór fán, gura gura cókolor etebare yó gura, kodu kamotor etebare yó gura, hár héndilla foicár etebare yó niroc, héndilla hodún insán, Allah taalaye añáráre ene cúribo niki? Ene cúribo Allah ene ze? No lage. Uggwá bála dhoóñr manúic. Ki manúic? Dhoóñr manúic. Ítattú duniyait nái de hé din Allah taalaye foicá gorí joma goijjé. Foicá gorí ki goijjé? Joma goijjé. Joma gorí baade ítattú ar honó sis magaibar nái, eddur hótom ot foóñiccé. Te dhoóñr manúic ekkán dhoóñr bilding baindé. Ki baindé? Bilding, gór baindé. Gór bañdí baade te hánar dawot goijjé. Hánar ki goijjé? Dawot. Dawot gorí baade hár manúic endilla nizor dustó ahbab ókkol hána háite aijjé. Te ekkán eçe tokta banaiyé. Dhoóñr maincór dhoóñr kursi eri. Ek kursi bóle engorí héçe di, arek kursi tiyar rakíyone te tomacá ókkol sar. Manúic hána háite aiyé dua. Te dilor mazé en aiccé de, "Ó Allah, añáttu hoó bosór ar kissú gorá no foribó. Hoó bosór ar kissú gorá no foribó añáttu." Añárar eçe maincé hoó, suttur gorí baade maikún ziyani, te bonor tole furu uiththé man man gorí, te lidar no óile lidaror uora gorí sole te. Foicá ainné de bekkún uikká goríba. Tan mana gorí undure, añárar eçe age undur asé de undur, bor undur hoó, bor undur endilla borail feliya. Undure dán haçi, dán daibar age age, girossó haçibar age undure haçe. Girossó daibar age undure dai fele bec issá. Daiyóre gatot gólai tal mari fele de. Ó dán tán zettót haitto wa dán daiyó dán tuilló. Baade zaine fuainde fóñça di kuriyóne unduror dán loi fele. Unduror dán kengóre loi fele, loiyóne ínoré húri mari dui daine urum mulaha. Ki mulaha? Urum mulaha. Hazot aiccé né? Girossór tino haz baáre giyói, uite dán baáre, tar tino haz baáre giyói, te unduijjar gudam lak faiyé ekkuare. Kiyór gudam lak faiyé? Unduijjar gudam. Ekkuare loite dui dai urum mulaha noile ba zilabi hái, hótom. Uitar tino hótom ói zagói, girossór tino, uite unduijjar gudam sur goijjé de, tar tino hótom ói zagói. Tui yó, ite endilla tal mari hoódde añáttu ar hoó bosór ham gorá no foribó to, ar kissú gorá no foribó, kina tina no foribó. Te dile dile aníyone tiyari en goittó. Te taré te barek buli thaijje dua. Taré te no sine de 72 bosóror. Taré te ki buzér? Barek buzér. Uggwá foóir manúic aiccé, añára Ruáingar maiyafuain beraitté zaite bek lo dua. Endilla uggwá bek, uggwá tola han loiyóre, foóir uggwá aiccé hoó suor fáça. Aiyóne dorozar mazé dastak diyé de. Dorwan duñri giyé. Ami, "Kiré?" Hoóde, "Tor bañcá saábolla hotá hoór nati." Foóir manúic uggwá zodi dorwazat gile, DSP-r góror mazé zodi Ruáinga uggwá zaiyóne, hoó suor añárar dóilla aró lungi findi. Pent no, pent findile Mohammad Singh nati hoibo niki? Pent tent findi no. Lungi tongi findi zodi fáça cúça endilla loi gile, matibo né nai, taba suwar dibo dóriyene? Uldha suwar dibo. Baade zaiyóne dostak diyéra, duñri aiccé. "E kiré?" Hoóde, "No, tor bañcá saábolla hotá hoór beça." Ite hoóde, "Añár bañcá saá tolla hotá hoibo niki? Añár bañcá saá tolla hotá hoibo niki, tui fáçaiya beça?" Hoóde, "No, no, za, tui hóbor hoó goi, hámaka hóbor hoó loi." Baade ite hoóite ene abar giyé. Zaiyóne, "E ki uçá, tor dorwanot kiyólla di de? Ene tui añáre barbar hóbor hoóite aite dibi dini, itare thík gorí di no faros na?" Ki gorí bála? Thík gorí, duwa diyóne félai di no faros na hoóde. Ibá duwa di félai di faros de zan no. Allahu Akbar. Baade zaiyóne, hoóde, giyé ite, abar aiccé. Aiyóne, "E ki hoó?" Hoóde, "Añár bañcá saá tolla hotá hoibo niki?" Abar za. Ite zaiyóne karguzari fúnai. Fúnai baade hoóde ki, "Tui taré thík gorí di no faros na?" Abar kiyólla hoitó aiccós añáre? Baade zaiyóne hóbor gán hoiyár. Te Abar duñri duñri aite, oçé soler tarár hotá, abar diya cúru dostok. Háraibólla dahé dui taré dorwainnáre. Háraibólla. Toi itará hotábattára hoór, ibáttin híyan loi góillo. Góli uti biyóñc ói giyói, honnúa dorwainna age ói giyói biyóñc. Dorwainna ki ói giyói? Zaré aini hefazotolla dorwan dil, dorwainna fóñr ói giyói. Dorwainna ki ói giyói? Fóñr ói giyói, ite age biyóñc ói giyói. Baade uti tuñí honnúa molokul mout en hoibar age age, uite dofor gorí fori giyói. Dofor gorí ki giyói? Fori biyóñc. Ó baf, lendela ken obosta? Ite uggúa fáça cúça mikká manúic. Ite molokul mout hoibar nelaibar fúañti fúañti biyóñc. Nelaibar fúañti fúañti biyóñc. Ite ettór uggúa lidar, ettór uggúa zimmadar. Lehás aiccé de. Lehás goijjé né ze. Añárar goríbo falla Ruáinggare. Ite Ruáinggar lidar, itará ekkán gorí hoddin baade mariyum. Ite Ruáinggare magoiya falla, mai mai hade. Itará Azaraile kessú somodi falla izzot goríbo de. Añárar no goré niki? Tufi tafi, edin to honodin matát no dibiya. Manúic dibar, endilla honikkatte candaibar giya faini, te haji rumal matát dibo de baade haji sábe di no zar engori. Diyóre cúndor gorí dár gorí dibo tufi tafire. Aiba, "Assalamu alaikum." Edin honodin salam no dite, edin lamba gorí dibo. Te loibálla dedde na nai, dibálla dedde? Loibálla endilla salam. Ó mare, ken fakka musolman a? Ruáinggar halat no zane de itará baade ki hoó? Beci fakka musolman, muhajirin. En hoó. Ite halat zodi zainto bóle, ibe cobdo iba eriyóne duniyait no de endilla bura cobdo ani dito. Halat no zane to bái. Toi ebela uite biyóñc to ói giyói. Hoó de ekkán gossá na. Tuñí honnúa, hoó de molokul mout. Molokul mout hoibar fúañti tará moute dóri félaiye. Moute ki gorí félaiye? Asór gorí félaiye. Moutor októt mazé zodi maincóttin moutor ehsas, moutor neca zodi no dóitto bóli, manúic morot dito bóle, dahe egana gucthí asé de, itaré danda sanda loi baijjaito. Danda loi ki goitto? Baijjaito. Moutor tokolif, en tokolif. Molokul mout hoibar fúañti fúañti tattú dore dóri giyói. Te hoó de bái, ek kam gossó na. Hoó de añí ar hoddin táki ni, ar ekka maincóre añí thík gorí ni, añár badolar mazé ekka ar ekzonor kobul gossó na. Añár badolar mazé ar ekzonor ki gossó na? Kobul gossó na. Hoó de Azarail accíl ni ya? Hoó de Azarail accíl ni? Bouwe hoó de, bouwor háyatottú hoó de 10 bosór añáre di félaiye ni. Hoó de Azarail córmai no, hoó de uñti neeli giyói. Azarail tor sáte bái niki? Allahu Akbar. Diyé de bouwore diyé de yían to Allar ekkán aram. Allar ekkán háyat diyé de yían ekkán Allar torfóttu aram diyé de. Bala hamaile hamagói, bura hamaile hamagói, ektiyar diyé de ekkán aram. Yían bóle bouwottin zamailla ador du. Zamai tara hotu mari félai faribo, yían kucíc gorédde eçé. Ador gorí óile bouwottin 10 bosór far gorai diyé bóle háyat. Baade Azaraile kobul no goré, tare hoódde, hoódde ín no solibó. Ín ki no goribó? No solibó, añí tore nizaibolla aiccí de. Hare nizaibolla? Tore nizaibolla. Tui sára añí wafes zaitam no. Tui sára añí wafes zaitam no. Accá. Hoódde eri. Ite yían ekin gorí félaiye, añáttu hótomor thaim aigiyói. Añáttu hótomor ki aigiyói? Thaim aigiyói, ite biccác gorí félaiye. Te bela mal doulotoré joma goijjé ite. Mal doulotoré ki goijjé? Joma goijjé. Mal doulotoré hétab gorí, tor uore hoódde Allar laánot. Maloré hoódde, foicá hoóre de, joma gorí hoódde, tor uore Allar laánot. Tor ek sui, tore amodoni, tore hamainor dara, tore hásil goronor dara, añáre ze Allaye banaiyé, e Allar ek sui sáte añí tor zoriya ebadot gorí no fari de. Tor zoriya Allar añí sini no fari de. Hare laánot gorédde? Malore. Itu male tar hoile ki añí uçá añáre hamaibálla Bumbai aicé na. Añárar giyar fona mas bari kensa mas bari Bumbai no za. Kiyólla za de? Bumbaittú mas aní neruwal besile 200 tiya bóñt di faribi. 200 tiya hamai faribi. Híte hé yían buijjó wa, Bumbair mase. Bumbair mase hoile ki? Yían to hoódde, tor dara. Ze Allaye more banaiyé, e Allar ek sui sáte mui ebadot gorí no farom de, tore hásil goronor dara. Tor uore hoódde Allar laánot. Hotunot hoódde, taré Allaye loi zaito iccará te hoódde. Allaye taré loi zaibálla hukum diyará te ki hoódde? Hoódde lanoto. Yar age ki hoói? Hoódde zebot aiccé na. Zebot aiccé na. Neçilot do tiya tiya. Ar ahurotor bosta iba ar gumor mazot do hoódde ar ikká. Eçé ki hoibo? Ó telor dabba iba ar, eçé ódode itarattún magi háibar, maincóttún loibar sifot asé de, telor dabba iba ar, beça, nunor bosta iba ar, itara gumor mazé. Allahu Akbar. Iya hoódde, hoódde tor uore Allar lanot. Allar lanot. Malore Allah taalaye zuban kúli diye. Malore Allah taalaye ki diye? Zuban. Are, tui beça añáre lanot goródde re. Tui aziya more hásil goríbolla no goródde kucíc asé. Tui aziya niki more lanot goródde. Mor dara tui Allar ebadot gorí no faródde tui. En kiya hoór beça? Hé? Tui añár dara bála bála maiyafuain ókkol kini kini hec goittí tui añáre loiyóre. Endilla dhoóñr dhoóñr DSP, DIG r góror dorwazar mazé zati iín loi ristadari juçibálla dindar manúic hítarar geçettí zagói de hétunor mazé cúkke cúkke tui zaiyóne hítarar loi dhoóñr manúic cótigiri goríbolla tui héndilla ham goijjíli de no. Tui bála rastar mazé hossá no gorós, bura rastar mazé hossá goijjós. Añárar eçé ki goré de bóle, hoóde, en no hoó ya, hoóde, fua hoóde beci hoó niya, falanar fuainde, uwa fuañijja fuainde, dhoóñr dhoóñr hoóde tas mobail loiyé ni, hoóde mor fua eggúa zurai no faré de, hoóde cúna beci zurai diyum diya. Cúna beci ki diyé de bóle, zurai diyé de, berengán zurai diyé de ni tui, ar maribálla. Na, berengani baiye tor fuare mari hótom gorí félaibo de, tui hoóni maras. Aijjó gorí loi diyé de bóle tas mobail. Hoóde no, LCD loi diyum de, hoóde fua, hoóde baáre zani. Hoóde baáre maincór TV sai sai táke. Hoóde LCD loi diyum de, hoóde 22,000 tiya hoóde uggúa. Te hoóde tor cis kinnor, berengán kinnor de. Ebela, e tiya hoibo de, tui no ne mar dara bura hamor mazé hossá goijjós de barbar. Añárar eçé dhoóñr dhoóñr ókkura, héndilla dhoóñr dhoóñr, zun ókkura ókkol, ókkura dhoóñr, ítara oto hoódin eriwa, cói mang, fua mang hoitó de age, cúnar mang, enten hoitó de. Hítarattún hoçé sodka gora fore hoi fare ni? Mosóit madarasar mazé tarattú sodka gora no fore. Hoçé goré de? Kiyang hoçé hoçé bañder, kiyang, kiyang. Kiyang hoçé hoçé bañder, dhoóñr dhoóñr, héçe zaga hín amma tarattú sodka diya fore. No dile tara aiddo bozor hamottú no lo. Tara ki no lo? Hamor mazé no lo, tare dhakor permission no de, tattú hoçé diya fore? Kiyangot. Hoçé diya fore? Kiyangot. Kiyangot. Toi tiyañe tunot hoibo de, ó falana, tui no ni more horar rastar mazé hossá goijjós diya. Mui tore hoi no farom de beça, more kene eçé hossá gorór, en hoi no farom de, inkar gorí no farom de. Tui bála hamot zodi hossá goittí bóli, aziya hazot aitó. Aziya ki aitó bóle? Hazot aitó. Azaraile, Azaraile tore